Selam herkese. Onur ben. Onur TV'desiniz. Benim elimde şöyle göstereyim. Lenovo IdeaPad S145 modelinde bir laptop var. İçerisindeki termal macunu yenileyeceğiz. Ve 8 GB'lık RAM'imiz var. Onu da 12 GB yükselteceğiz. İçindeki 4 GB'lık RAM'i çıkarıp 8 takacağım yerine. Hemen işlemlere başlıyorum. Ama öncesinde sizden çok küçük bir ricam olacak. Hemen aşağıda abone ol butonu var. Ona ücretsiz bir şekilde basarsanız verdiğim emeğin karşılığında bana bu şekilde gösterebilirsiniz. Bildirimleri de açmayı unutmadıysanız hemen işlemlere başlıyoruz. Evet, şimdi isterseniz hızlıca başlayalım. Ama öncesinde herhangi bir bağlantı kalmamasına özen gösterelim. Evet, arka panelimizi çevirdik. Şöyle tutalım. Hemen burada bizi 10 tane vida karşılıyor. 3, 6, 10 tane. Şöyle hızlıca başlayalım vidalarımızı açmaya. Bazı laptoplarda sadece belli başlı bölmeler oluyor. RAM slotunu çıkarmak için veya SSD'yi çıkarabilmek için. Ama bu modellerde maalesef böyle bir şey yok. Komple kapağı çıkarmamız gerekiyor. Olsun, çıkaralım. Şöyle kaybolmayacak şekilde vidalarımı kenarlara alıyorum. Evet, vidalarımızı tamamen çıkardık. Laptopu açmak için bizim şöyle bir alete ihtiyacımız olabilir. Evet, bu kısmı açtık. Evet, kapağımız bu şekilde. Hemen bunu kenara koyuyoruz. Evet, laptopumuzu biraz inceleyelim isterseniz şimdi. Evet, bataryamız burada. Şurada birazdan işlem yapacağımız RAM slotumuz var. Şu SSD'miz arkadaşlar. Burada bir boş hard disk yeri var. Buraya muhtemelen 1 TB hard disk takmayı düşünüyorum. Evet, laptopumuzun fanı burası. Bu fandan gelen soğutucu şu şekilde gördüğünüz sistem üzerinden burayı soğutuyor. Ama yeterli mi? Maalesef yeterli değil. Ama dediğim gibi şu anda bu RAM slotunu sökeceğiz ve 8 GB'lık bir RAM takacağız oraya. Laptopumuz 12 GB olacak. Hadi onda hemen başlayalım. Bakın şurada çok küçük çentikler mi var desem, nasıl desem bilmiyorum. Şunları açmamız gerekiyor. Bu RAM slotu ortaya çıkacak. Burada bir kapak var, bu siyah gördüğünüz kapak. Onu kaldırmamız için bu işlem gerekiyor. Evet, bu kapağımızı hemen şu yanlardan çok zorlamadan çekince bakın kendisi atıyor buraya kendini. Evet, içinden çıkan RAM bu. Şöyle göstereyim. Samsung. Evet, 4 GB bir RAM. Özellikleri yazıyor. Bunu da belki başka bir laptopa takabilirim. Ama şu anda benim ihtiyacımı görmüyor bu laptop için. Evet, takacağımız RAM'in özelliklerini de hemen göstereyim size şöyle. Evet, Kingston marka DDR4 8 GB'lık bir RAM.
şu bölmenin buraya girmesi lazım. Kendiniz deneyerek bunu bulabilirsiniz. Bakın hemen girdi. Bunu buraya koyuyorsunuz ve yavaşça bastırmaya başlıyorsunuz. Zaten çıt sesini duyduğunuz zaman, evet bakın, RAM'imiz oturdu. Bu kapağı da kapatıyorum. Aynı şekilde şu kaldırdığımız çentikleri tekrardan buraya sıkıştırıyoruz. Evet, RAM'imizi takmış olduk. RAM takma işlemini yaptıktan sonra şurada hemen gördüğünüz BIOS pilini şu yuvasından çok zorlamadan çıkartıp tekrardan takın diyorlar. Ve o işlemi yapıyoruz şu anda. Çıkardık ve taktık. Çok basit. Zorlamadan. Evet, RAM değişimimizi yaptık ama ben yine de şu fanı bir söktüm. Bakın hemen şurada 1, 2, 3 tane vidası var. Ve şurada bu radyatörün geçtiği yerde 4 tane vida var. Bu vidaları gevşettiğiniz zaman hemen şu şekilde bakın bu radyatörü alabiliyorsunuz. Ve termal macunumuz burada arkadaşlar. Bakın. Şu an hala dediğim gibi bilgisayar yeni olduğu için termal macunu hala yeni. Ama yeterli değil. Az olduğunu düşünüyorum. Ve ben buraya hiç bunu çıkarmayacağım. Bu dediğim gibi şu anda yeni bir macun. Üzerine yeni bir macun daha süreceğim. Hemen bunları şöyle kenara koyalım. Yine N11'den aldığım, önerilen, tavsiye edilen bir termal macun. Hemen şurada spatulası da var. Evet, önce şuna bir denemek istiyorum. Evet, gayet akışkan. Ben spatulamız yardımıyla bunu yayalım. Aynı şekilde buraya da biraz sıkıyorum şöyle. Ve onu da şimdi yayacağım. Evet, bunu da bu şekilde yaptıktan sonra radyatörümüzü tekrar yerine takacağım. Hemen aldığımız gibi bırakalım. Şöyle. Evet. Önce şu vidaları hemen takıyorum. Bakın dediğim gibi üzerinde vidalar. Sadece gevşetmiş oluyorsunuz. Evet, fanımızı da ben buradan bağlantı yerinden sökmedim. Ama yine bir soğuk hava üfledim altlarına. Herhangi bir toz yoktu. Tekrardan takıyorum vidalarını. Evet, son vidamızı da hemen şu şekilde takıyoruz. Evet, laptopumuz şu anda hazır. Ne yaptık? RAM kapağımızı açtık. İçindeki 4 GB'lık şu eski RAM'i çıkardık ve yerine yeni aldığımız 8 GB'lık Kingston marka RAM'i taktık.
Fan bağlantılarını söktük ve radyatörümüzü buradan çıkardık. Altındaki termal macunun üzerine, bakın tekrar diyorum, normalde eskimiş olsaydı kazıyıp temizleyip yenisini sürmek gerekiyordu ama tam eskimemişti. Sadece yetersiz olduğunu düşündüğüm için üzerine yine aynı şekilde akışkan bir şekilde macunumuzu sürdüm ve o şekilde bıraktım. Eğer eskimiş, kurumuş olsaydı onu tamamen temizlemek gerekiyordu. Evet, şimdi laptopumuzu kapatıyoruz. Evet, şimdi bu tırnaklardan oturtuyoruz her tarafını. Bakın iyice oturduğuna emin olduktan sonra vidalama işlemine geçeceğiz. Tamamen oturdu. Hızlıca tekrardan kapatıyorum. Ve son vidamızı da taktık. Şimdi laptopumuzu açabiliriz. Evet, bilgisayarımızı açtık. Hemen RAM bilgimize bakıyoruz. Hemen bakalım şöyle. Evet, takılı RAM 12 GB diyor. Daha önce burada 8 GB yazıyordu. Kullanılabilir RAM olarak da 5.88 yazıyordu. Şimdi ise 12 GB ve kullanılabilir RAM 9.88. Bu paylaşımlı ekran kartına sahip bir laptop. O yüzden RAM'in bir kısmını ekran kartı kullanıyor. Evet, işlem başarıyla gerçekleşmiş gibi görünüyor arkadaşlar. Umarım sizlere bir faydası olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayınız. Ve bunun gibi videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri de açmanızı rica ediyorum sizden. Bana zaman ayırdığınız için teşekkür ederim. Hoşça kalın.